Tere tulemast tagasi minu kanalile. Mina olen Liisa ja täna sukeldume me taaskord ajaloolainetesse. Tänases videos hakkame siis vaatama, millised olid vana aja ja üldse varasemate sajandite ennustused tänase päeva ehk nende jaoks siis tuleviku kohta. Kui ma mõtlen ennustuste peale, siis ei pea ma siin silmas näiteks kuusetaati, kes iga aasta detsembrikuus juba suveilma üritab ennustada või siis sumedas vanalinnasalongis istuvad klaaskuulikesega vanatedikest, kes kohvi paksu pealt sulle sinu järgmise 5 aasta suhtestaatust ette üritab ennustada. Pigem rändab mu mõte kohe ikka sinna kuskile 18. ja 19. sajandisse ja ma tahaks nii väga teada, mis olid nende mõtted tuleviku kohta? Mis nad arvasid, et mitmese aasta pärast juhtuma hakkab? Kuna tehnika, meditsiini, kultuuri ja milliganes areng oli ju tegelikult 19. sajandil juba väga kiire, siis ennustusi tehti igasuguseid. Nii realistlikke kui ka ülimalt ebarealistlikke. Aga hakkame siit kohe peale ja võtame esimesena ette need ennustused, mis on tõepoolest täppi läinud. Nikola Tesla oli tuntud oma eluajal loomulikult selle poolest, et just tema leiutas 19. sajandi lõpus ja 20. sajandi alguses mitmeid ka tänapäeval kasutuses olevaid igapäevaseid seadmeid. Teda peetakse üheks tähtsaimaks panustajaks elektri kasutusele võtmisel tehnoloogia arengus. Tema leiutiste hulka kuuluvad näiteks raadio, turbiinmootor, juhtmevaba telegraaf ja veel kümneid asju. Lisaks asjaolule, et tema leiutised on ülioluliseks alustalaks tänastele tehnoloogilistele lahendustele, ja ka sellele, et tema järgi on nimetatud Elon Muski Tesla, et hoida geniaalse leiutaja nime ikka pildis, on palju juttu olnud ka Nikola Tesla ennustustest tuleviku kohta. Põhimõtteliselt võib öelda, et Tesla ennustas puhtalt oma teadmiste ja võimekuse pealt ligi 100-aastase puhvriga ette nii nutitelefoni, internetti kui ka wifi't. Aastal 1926 valmis esimene telefon, millega oli võimalik üle ookeani sidet hoida. Londoni ja New Yorki vahel. Sel samal aastal ütles Tesla, inimene saab ühel hetkel kanda enda bluusitaskus seadet, millega on võimalik ka tuhandete kilometrite kaugusel omavahel ühenduses püsida, sama selge heli ja pildiga, nagu seisaksime me lihtsalt üksteise kõrval. Ja las ma meenutan teile, et aastal 1926, kui Tesla selle ennustuse tegi, nägi telefon väljas selline, seega oli tema ennustused üsna julged. Tundub, et aastal 1926 oli Tesla ennustustega üsna hoos, sest ühes intervjuus ennustas ta nii interneti kui ka traadite interneti olemasolu, öeldes, et tulevikus on paperkujul ajalehed asendunud kodudes olevate juhtmevabade seadmetega, milledest kuuleme nii presidendivalimistest, maailmameistrivõistluste tulemustest ja vulkaanipursetest juba mõni hetk peale nende toimumist. Interneti ja nutitelefonide ennustused on tegelikult aset leidnud ka juba varem, 19. sajandi lõpupoolel, aga mulle tundub, et Teslal oli enda teadmiste põhjalt ennustades selline eriti tugev tõepõhi all ja tuleb tõdeda, et tal oli täielikult õigus. Interneti sünnikuupäevaks loetakse 1. jaanuari 1983 ja wifi kasutusele võtt järgnes sellele alles 21. september 1998. Aga liigume nüüd Tesla juurest edasi ja vaatame, millised ennustused veel on tõeks saanud. Näiteks aastal 1900 tehtud ennustus, et aastaks 2000 on maailmas laialt levinud digitaalne värvifoto. Ennustuse taga oli Ameerika insener John Alfred Watkins, kes väitis, et 100 aasta pärast on võimalik värvilist fotot telegraafiga saata ühest maailma otsast teise, vaid tunniga. Aastaks 1900 oli fotograafi teinud küll arengus juba olulise hüppe, aga sellele vaatamata olid fotod mustvalged ja oma hinnatõttu paljudele jaoks kättesaamatud veel pikki-pikki aastaid. Watkins ennustas, et kui aastal 2000 peaks näiteks Hiinas toimuma lahing, oleks värvilised pildid sellest Ameerika uudistes juba tunniga, mis oli aastal 1900 ikka täiesti ulmeline ennustus, sest tol ajal jõudis mustvalge foto ühest maailma otsast teise mitme nädalaga. Aga tuleb tõdeda, et Watkinsi ennustused on taaskord täiesti täide läinud, välja arvatud need lahingud Hiinas õnneks. Mitmeid ennustusi tehti ka toidu ja joogi osas ja seda just 20. sajandi alguses. Esiteks arvati, et 21. sajandiks on inimesed kohvi- ja tubakatooted täielikult enda elust välja leeganud, just seetõttu, et need on organismile ju pigem kahjulikud. Samas alkoholi kohta ennustati, et selle tarbimine kasvab massiliselt, sest miski pärast peeti seda 20. sajandi alguses elu eliksiiriks. Samuti ennustati, et maasikad ja herned on 21. sajandiks sama suured kui õunad, mis tegelikult nüüd GMO olemasolul ei oleks ilmselt võimatu, aga samas, kes tahaks süüa õunasuurust hernest? Nii et selle valdkonna ennustused pigem naelapea pihta ei läinud.
üks huvitav ennustus, mis taaskord on tõeks saanud, tuleb aastast 1884 Jules Verne sulest. Verne kuulsamate teoste hulka kuuluvad raamatud Reis maakera südamesse, 20 000 lööd vee all ja saladuslik saar. Aga 1884. aastal ilmunud teos Maalt kuule on samuti oma ennustuste poolest päris kuulsaks saanud. Nimelt kirjeldab autor raamatus kolme ameeriklase reisi Maalt kuule, süstikus Kolumbiaad, mis startis Floridast. Aastal 1969 saigi tema ennustus teoks, kui Floridast tõepoolest startis kolme ameeriklasega Apollo 11. Apollo 11 üks moodul, mis on siis süstiku küljes olev eraldatav osa, oligi nimega Kolumbia. Seega Verne raamatus oli ligi 100 aastat enne Apollo starti päris palju tõeseid vihjeid. Aga liigume nüüd edasi nende ennustuste juurde, mis võib-olla päris nii täppi ei läinud. Kõige esimesena võtame loomulikult ette selle vana hea lennumasinate teooria, et 21. sajandiks on kõigil päris enda lennuk, mis lendab ka täiesti ise. Ennustused selle kohta hakkasid levima 20. sajanda alguses, sest just selle ajal leidis ju aset lennunduse tutvustamine maailmale. Aastal 1903 sooritasid vennad Wrightid oma kuulsa lennu ja 10 aastat hiljem leidis aset ka esimene reisijaid vedav tavalend. Esimene lend vedas küll vaid ühte reisijat, aga noh, algus seegi. See andis aga alust unistamaks, et 100 aasta pärast lendavad kõik juba päris oma lennukitega. Esialgsed joonised kujutasid lennumasinaid Zeppelinidest inspireerituna, sest Zeppelinid olid tol ajal veel üsna pikalt kasutuses. Tegelikult on ju ennustused personaalsetest lennumasinatest mingil määral ikkagi tõeks saanud, sest et eralennukid on ju tänapäeval üsna levinud. Üheks ajaloo kuulsaimaks ennustuste jagajaks on Nostradamus. Astroloog, kes elas aastatel 1503 kuni 1566 ja tegi ennustusi sadu aastaid ette. Mitmed tema ennustustest on tõepoolest ka täppi läinud. Õnneks aga ei läinud täppi tema ennustus aasta 2018 kohta, mil tema sõnul pidi maailm otsa saama. Samuti ei ole inimkond jõudnud veel selleni, et elada 200 aastaseks, nagu Nostradamus ühes oma kirjutistest arvas. Et ta ise oli meditsiiniharidusega, oli ta ka arvamusel, et 500 aastat peale tema eluaega on meditsiin arenenud nii kaugele, et 200 aastaseks elamine ei ole probleem. Arvestades asjaolu, et aastal 1500 oli keskmine eluiga maksimaalselt 40 aastat, oli Nostradamus ennustus üsna julge. Nüüd aga lendavad autod. Lendavad autod on mõnest ulmefilmide üheks põhiliseks elemendiks olnud juba aastakümneid ja siiani ei ole need veel tõeks saanud. Aastal 1882 ennustas kunstnik Albert Robida, et 2018 aastaks on kõik sõiduahendid üle läinud lendavatele autodele, sest noh, auto ei lennuk ühes. Hetkeseisuga arvatakse, et läheb veel vähemalt 100 aastat enne kui lendavad autod reaalsuseks saavad, nii et meie neid oma eluajal ilmselt ei näe. Aga samas mulle piisab lennukitest ka. 20. sajandi alguses tavatseti arvata ka seda, et 21. sajandiks on kindlasti laiatarbe kaubana kätte saada ilma korrigeerimise masin. Ehk et kui ilm on kehv, puhud pilved ära ja päike on väljas. Kui vili ei kasva, vajutad masina peal nuppu ja vihmapilved kogunevad. Päris nii arenenud see tänapäevane tehnika paraku siiski ei ole ja seda kartis ka Ameerika ulmekirjanik ja biokeemik Isaac Asimov, kes arvas, et kuna ilmastikoludest ja nende ettearvamatustest on inimestel ilmselt 21. sajandiks täiesti kopees, kolitakse kogu elukeskkond suure tõenäosusega vee alla. Isaac ennustas, et maapind jääb vaid vilja ja loomakasvatuseks ja inimkond suundub elama kontrollitud oludega keskkonda, mis luuakse veealusesse maailma. Ja kui me nüüd mõtleme sellele, et mis hooga inimkond tänapäeval planeeti hävitab ja et ookeanitest oleme me ju avastanud kõigest 5%, siis võib see paarisaja aasta pärast täitsa reaalsena kõlada. Ja kui me juba vee alla kolime, siis ehk saavad tõeks ka 1889. aastal Pariisis maailmanäitusel tehtud ennustused, et tänasel päeval peaksime me vee alt jahtima kajakaid ja kasutama veealuse liiklusvahendiga kodustatud vaalasid. Loomadest rääkides on huvitav ka asjaolu, et 20. sajandi alguses eeldati, et tänaseks on inimene meelega metsikud loomad putukade närilised hävitanud. Sest tol ajal oli neist rohkem kahju kui kasu ja väga efektiivsed tõrjumisviisi polnud leitud. Ilmselt sellise suhtumise tõttu on 20. sajandi alguses dokumenteeritud ka mitme liigi hävimine, nagu näiteks kukkurhunt, reisijatuvi ja kvaga. Tänasel päeval on paraku tõepoolest inimtekkelistel põhjustel mitmeid liike hävinud, aga samas tegeletakse ka teadlikult liikide säilitamisega nii kui võimalik. Samas sääskedest võiksime me küll vaikselt lahti saada. Sellega hakkame ka täna siin kohal videot kokku tõmbama. Ma loodan, et teile meeldis. Võite all kommentaarides märku anda, milline nendest ennustustest teie meelest kõige absurdsem oli. Tänaseks ongi aga siin kohal minu poolt kõik. Aitäh, et vaatasite ja näeme varsti jälle järgmises videos. Tšau!